Pamiarsa, pandemi COVID-19 kajantenang mawasana majeng likuiditas perbankan, rumasuk Bank Perkreditan Rakyat, BPR, punika taler BPR mangda ngwentuk Bank Jangkar Mini antuk ngarepin mewehnyane indik likuiditas puniki. Pangurati ekonomi miwah mantan Direktur Bank Indonesia Wiraguna Bagus Oka maosang, yening BPR ring Bali sida ngwentuk Bank Jangkar Mini janten kadadosang pratiwimba. Manut Wiraguna, BPR ring Bali kaaptiang mangda sumeken ngwentuk Bank Jangkar Mini inucap. Bank Jangkar Mini sepatutnyane kamargiang yening BPR sampun meweh nagingin cadangan likuiditas saking bank linkage. Kawentenan BPR sane kantun akeh madue likuiditas sida ngwantu BPR sane ngarepin pakeweh likuiditas. Bank Jangkar Mini kawentuk olih BPR tur dados duen BPR. Anggota Bank Jangkar Mini BPR kaingkup dados siki ring provinsi sakadi ring Bali. Wiraguna maosang BPR sane kantun degdeg ngarepin pawesana COVID-19, sepatutnyane ngwantu BPR sane madue pikolihan aset alit. Parindikan puniki nyihnayang BPR ring Bali sida degdeg tur masikian. Program Bank Jangkar Mini mangda gelis kasobiahang ring DPK dalam wilayah kerja kabupaten wiadin DPD dalam wilayah kerja provinsi. Anggota Bank Jangkar Mini taler mangda matetimbang indik NPL miwah pabuat cash ratio. Wiraguna Bagus Oka ngawewehin Bank Jangkar Mini kadabdabin yening BPR ngarepin pakeweh indik cadangan likuiditas saking bank umum. Bank Jangkar Mini BPR wantah matetujon antuk bantuan jangka pendek majeng BPR sane jagi ngarepin pakeweh cadangan dana likuiditas. Wirnaya Bisnis Bali.